wet. My shoes are soaking wet. Soaking, soaking wet. Raining over my bed. Dalva, c'est un projet qui est né entre moi et Camille autour du blues, mais qu'on a amené aussi vers le blues africain, malien, touareg, le rock, le noise, où avec aussi on a mêlé à notre musique des textes de témoignages de migrants et aussi de récits de vie qui parlent des nouvelles formes d'esclavage, par exemple. De cette culture de l'oralité, on n'est pas forcément passé par l'écriture de la musique. Et pourquoi le blues, il y a aussi ça, c'est une musique vivante, c'est une musique qui parle des peuples, de la lutte des minorités aussi, et dans notre travail, dans Dalva, c'est quelque chose qu'on aborde, et c'est pour ça qu'on a aussi créolisé un blues plus roots, plus Mississippi, avec un blues plus africain. C'était pour revenir aux racines de cette musique. Ramener aussi en Occident avec quelque chose de plus rock, et puis aussi avec ce qu'on est, parce qu'on est européen, on est occidentaux, on n'essaie pas de voler une musique qui n'est pas la nôtre, mais on essaie de faire communiquer tout ça à travers donc l'histoire de ces musiques et l'histoire humaine que ça comporte et que ça porte. Et c'est important d'expliquer ces histoires à des adolescents, à des enfants. Et par la musique, il y a quelque chose qui émane et qui va les atteindre peut-être plus intimement.